Fadó an Colleen Allen, fadó hí becca úntacha I ngot na gaun. Is own a bhí ón agus a bhean áine ina cónaí san óm sin, agus bhí clán móracha. Bhí sé dechar go leor dóibh marach táil sa bherim beag a bhí acha measc sléite céirí. Bhí an talamh garbh agus ní raibh sé ró heibhir ach chun alán barí a ás. Fear mór láidir a bheithón agus a clán mac mar an ggéana. Bhíidir go léir ilte obair na ferme a dhéanamh. Mar an ggéana le áine agus a clán in. Bhí obair fé le déanamh a gceach duine den clán. Bhí ortha go léir marachtain as an bherim a bháin, mar ní a bhéan obair le fáil chun airgid a gná hús an dúthaigh sin. Bhí bath agus cuire, cearca agus géana, muc I gcóir bagún agus asal darab ainim na dín chun cabhrú le obair na ferme agus an móin a thuairt a bhaile ón bortach. Bhí prátaí agus circe agus tannapaí agus cabáiste ag fása I ngot a bháin, agus roinnt móin beaga I gcóir féire donna bás sa géirigh. Bhí gardín beag I neice an tí agus gach sort glasrí agus bláhanna ag fásán. Bhí portacacha chun móin uint agus chuil I neice leo chun aimimid a áil I gcóir an tine. Bhíidir ina cónaí bhrúach le carthaí mar a raibh brac agus bradáin le fáil. Comáile sin go léir, bhí pláisín beag a Dr. Park a tobar in a raibh tobar fíorisce. Is ána bhí an baclan agus roinnt bhachar cóga láin de bacha dúa fíor gócasacha. Seán ógan tanim a bhí an mac is óige. Tugad Seán óg mar bhí a col cehar Seán mór a bhí ina cónaí I neice leo níos sinna ná é. Sé an príomh obair a bhí le déanamh ag Seán óg ná ara a thuairt na bacha go léir. Bachara ilte a bheithé. Bhí na bacha an táchtach fad mar bhí dúil mór ag an clán go léir in san mil álinn a chuiridar I deisce san gach saora. Is beag siúcra a bhíoh a chum mar a bhí sé andéir san óm sin. Deirtar go raibh bheithine ag Seán óg gach bach in sceach cricóg. Bhí iad a chóramh gach maidin nuair a ráidar ag dul amach ag obair, agus nuair a tháineadar a bhaile a rís roimh ihe. Bhí grá ag Seán donna bacha go léir, ach bhí bacha bháin gur thug sé grá mór de. Sé an tainim a thug sé an bach sin ná an Colleen Allen. Gach trán hóna nuair a bhíoh sé géirí déanach, bhíoh imní I gcónaí agla gur thála timpist éigin don Colleen Allen, agus nach dúchaigh sí a bhaile in éancur. Nuair a chítheach sé ag tacht bhíoh áthas mór I gcónaí. Is minic a thólann sí an dalamh taobh mo de ghoras na cricóga leis an ólach mór palín agus neachtar a bhí a úmparice. Chóróg sé le chun dul isteach sa cricóg. De gná, bhíoh ólach aici go raibh tarraingt asal Bhí cáil mór an Colleen Allen fúd an dúthaigh fad, de bhar an méid meile a bhíoh a chur I deisce ag an bach obre úntaach seo. Bhí gach éine ag caint mar eolathe. Cé chúla trácht sa deire ná an fear mór a bhí ina cónaí sa tíg mór a Dr. na cróca dúa
I nece le lysafúca. Lá bháin hanig an fermór féin chun got na gaun, ag mar chuíocht ar chapel bán. Nuair a hanig sé isteach sa clósta bh muid a ghoras an tí, chuir sé gléach ar ón, agus dúirt sé go raibh cricóg ag teistil uig, ag testáil uig. Bhíodh sé sásta íoc as an cricóg agus cap ón go raibh sé sin ceart go leor, mar bhí gantanas airgid aige I gcónaí, chun éadaí agus rudaí eile ag cheannach I gcóir an clán. Ach nuair a dúirt an fermór go raibh é an cricóg a bhí ag testáil uig ná an ceann ina raibh an chalín álinn, is beag nar hit ón as a cheasamh. Ach bhí aige nach raibh éon leis ar an scéal ach éon túl le aisce an iarmhóir. A bhí ina híorna talún ar an dóthaigh ar fad. Muna néanach sé álaigh beidir go nár dóch an císar agus bhí sé deacair go leor an císa bhí aige hena féin a íoc. Nuair a chóla sé an óg an scíal bhí sé críbriste. Bhí buile deargar, mo chuig héad malachtar an fermór sin a dúirt sé. Dus gub sé uim mo chalín álinn. Ní bheith éon aige mar jaall ar sin. Tá brón mór orm, agus óignas mór im chrí. Beg óignas ar an chalín álinn comá, agus is bailach nach marg sí ró ada san áid sin I lysafúca, mar ní bheith a hinne aici ar ghuine ar be. Tamil beaggan I dhéag sin hánig teachtere ón ar bhór, ag fífrí an dúchaigh seán óg chuige chun cabhrú leis. Dúirt an teachtere gur éirigh satha as an cricóg ina raibh an chalín álinn, agus ní raibh tasc ná tuairis le fáil ar ó hin. Cé gur chur an fermór na bócalaí aimse ar fad amach ag lorg na satha. Dúirt sé go raibh an chalín álinn imithe leis le satha olmór, mar d'éirigh satha as ceach cricóg sa bheclinn ag an am céine, agus lenadar an satha ina raibh an chalín álinn. D'éirigh an spéir dorchas solar imigh siad leis an méid becha a bhí ag gentalt mór himpel. Danadar mar sin ar fag tamil agus nuair a ráidir go léir bailthe chéile as go brá leo ag éitilt I dtró an airthir. Nuair a chris seán óg an tiag mór sin arab anim na cróca dúa, dúirt an fermór leis dul isteach sa chistin agus dheoig sé ceaparí agus badéal banne I gcóir an bóthar. Bhí an cócar istigh sa chistin agus thug sí mála mór ceaparí agus badéal mór banne de cheáin. Nuair a tháinig sé amach, bhí an capal bán olaf leis rian agus dílit ag ceann de na bócalaí aimsire. Tháinig an fermór amach agus thug sé litir de cheáin óg, agus dúirt sé dá déag sé go dtí tiag mór ar bith ar fud na mún, agus an litir sin a haspáint go bhaigh sé lóistí na gcóir na híthe agus bí comá. Agus bheith stabla agus bíg ann don capal bán comá. Thuaigh seán óg an ús ar ghrim an capal bán, agus thug sé aig ar an iarthir. Ní raibh aige an aistear fada a bhí ribhe. Bhíodh sé ag cur ceisteanna gcónaí ar ghuine a bhualadh leis ar an móthar.
Nôr ys rysio Cilarne, dod dine go fachadar yn sahe môr agus yn sber dorcaige nôr visio ag dolhart. Lan Sean og aig go dib rafór agus ma alla, manister mi agus lis môr, agus vi yn sgil mar yn gena yn sgiach oed. Vi yn aster mawl gorlor, mar fiach sé cwrdach an dwhig gach taef den fôr. Nôr y fiach sé geiri denach sy tra'n hona, roig sé coig tig môr egin, agus tysbainach sé an letter a fôr sé o'n fôr. Fiach falt agus feherrive in sgiach oed de var an letter sin. Vi sé leer gref ahine ag úslen am môn goléir an fôr, agus clú agus cáilir fúd na tíre. Nôr a héach sé isteach sa kisten viach béle le fáilige leis na sérvíg elle. Viach labig aige agus brigfest ma maidin, agus lana vale de capri agus bedeel môr baine I goran boher an rehan leie. Viach stable descum porduk agus dohin le nihe ag an kapelbaan aun koma. Vi an skeel kene ag dine ag Cappaquin go vekadar an sahe môr ag dolharte droan Ac farir sé sin an tórig dernach a fór Sean ógar an sahe. De len sé raig go dún garvan, agus go hókel, agus có fada le bél na tríhaun, ac ní raibh tás na tóris geig éine an sahe olvór sin. Tar éis an ihe a chahaf I dig mór I nece le cahar portlarge, do chuirse a aig an móthar harneis go dtí an éirear. Hín sé díon córdach ga héamh den bhóthar có fada le dún garváin, mar bhí tuairimige go raibh an saithe lonathe in áit éigean taobh hir de Cappaquin. Ag imeach leis I dro Cappaquin, vi sé in aum man leie, agus ó vi an lá ante vi tyrse agus okras Sean óg, agus mar an gine den kapelbaan. In áit a doctor Kappa, vi cuil des clover hef an bóhar, agus trorig Sean an kapelbaan isteach aun. Vi lokán beag istig sa cuil, agus fér glasig fás mór himpel Scuil Sean an kapelbaan sér, agus vi isige go raibh tart agus okras Bhí go leor le nithe agus le nóil ag an gapalsan áid sin. Hic sé féin fé scáin a grán agus thosnig sé ag ihe na ceparí agus ag ólan baine. Nuair a bhí go leor ite aige de hín sé sir leba bog chéanach agus hit chola trom Tar éis tamil gúsig sé agus cap sé go raibh ceoth baistí ag titim mar bhí a aig fluc. De cimil sé a bhéir a aig agus chur sé ina bhéal nuair a bhlas sé an rud a bhí a bhéir. Bhí is aige nach baiste go bhí aún in éoncur ach nachtar. Léim sé ina cheasamh agus tíoch sé sús an grán a bhí os a hiún. Agus cad a cíthach sé aún ach nad mór le céir meile hús in san grán. Cad éile a cíthach sé an sin a chur glundar ina chrí ach an cailín álinn ina hí géad ag fiacant an úsar agus timpeall le mhilliún bacha oibre in éanach lé. Bhí mór chuid slat de sail ag fás timpeall an locán
agus alán lócra glas cóma. The herring sean óg an scian mór as an corra lehar, agus hosnig sé ag buint na slat fada taní. Nuair a raibh go leor díobh buint aige, the hosnig sé ag díanamh Císeán chun an mil a hógant an ús ó bar an crown. Nuair a bhí an Císeán díant aige, dhéann sé gá clíomh móra chun an úlach meile a úmpar a bhaile. An sin de bhain sé berta mór lócra chun srahar a dhéanamh le cur ar grim an capel bán, agle go néanach an clíomh éan de máiste do grim an capel. De ceangail sé ceann a bhain den téad mór fada don Císeán agus sús an crown leis ag draparacht go dtí an nad mór meile. Cá sé an ceann eile den téad thar géag os a chiún agus de herring sé sús an Císeán. Hosnig sé ag gearra an na céir meile lehan ráir a bhí ceangailte don na géige. Nuair a bhí an Císeán lán aige, díoslig sé go dtí an talamh agus síos leis chun na céir a hógant as. Sús agus síos leis, mar sin go dtí go raibh an mil go léir I gan mór ar an dalamh. Bhí go leor mil fáca I measca na gréamh gur féidir leis na baca a bholig a líana I gcóir an trus fada a bhí rompa go dtí na crúca dóa. Cur sé an srahar trasna ar grim an capel. Ceangail sé an dá clíomh le céile le téad agus cur sé iad os ciún an srahar, onas go rabhdar ag crocha ar gá héamh den capel. De líonn sé an cairn meile ar fad isteach ins na clíomh, agus bhí ólach mór ar an capel bán. Ach ana bhí an láidir a bhí ann, agus bhí is ag sean óg, go raibh sé ábalta an ólach sin a úmpar gan éon triblóid. An sin thóg sé sús an cailín álinn, agus cur sé ina sí ar bhar an ólach meile. Amach leo an sin agus an aig ar an éarthar. De bhalig na baca go léir san éir, agus de lenadar sean óg, agus an capel bán, agus an cailín álinn ar an móthar a bhaile. Cúpla lá ina dhéag sin de chrisadar an na cróca dóa, tig mór an irmhóir. Bhí áthas an dain ar an fearmór nuair a chunig sé an úlach mór meile a thug seán óg dó. Agus an cailín álinn ina sí ar a bhár. Gléigh sé ar lucht an tí agus na cailíní aimsire go léir chun tacht amach agus an mil go léir a thuairt isteach. Tá líonadar gach suitheach a raibh sa tig go dtí go raibh an mil go léir curtha I deisce acu. Thóg seán an cailín álinn agus cur sé thar neis ina chric óg féin, agus cúige compánig féin isteach lé a ríis. Mar an gcéanna leis na baca go léir, cúdar go léir thar neis ina chric óga féin a ríis. Gléach an fearmór ar búcail aimsire agus do bhain sé siúd na clíomh agus an srahar den capel bán, agus thug sé béle mac chuirce dó solar lig sé amach sa farc ina raibh fér glas úr ag fás. An sin dír an fearmór ar seán óg, a gá lá bheith híine amach agus de líonn sé a gá bhuis le airgid bán. Dúirt an fearmór go gcuirfh sé a bhachar a féin go gort na gabhann ar an lá amárach leis an cric óg ina raibh an cailín álinn, mar thuig sé níos nach raibh sí sásta fan acht lis a fóca.
Asgabráile sean óg agus éag sodar I droan bhaile. Agus glundar ina crí. Nach méid áthas a aithir agus a bháthir, agus an clán go léir nuair a ghartóig sé a gá fóca a bhí lán deirgid bán amach an mór sa chistin. Ach sé an rud a chur áthas an dain féin ná go méid an chalínálinn sa bhaile aige a ríis. Bheis sé nach raibh an fear mór ró olc mar sin féin, mar thug sé cothrom na féine dó tar éis an achtra fad. Ní malacht ach bannachtaí a bhí a cheola ag sean óg chuig an bhóir. Sé sin mo scéal, agus níl is agam an bhfuil sé fíornú nach bhfuil. Sin mar a cúlas péiscéala agus níor inis mise bréagar be. Sienne? Yeah. Yeah. Done?